ma c'è una ripresa al giurassico questo se tu fattisca viene fuori che cazzo te lo rompo te lo ricco faccio una bella pippa scherziamo su tutti ma non scherziamo sui geni se no c'è una mucina io c'è una mucca filosa si chiede ma vedi ma vedi mi chiede ma vedi se va a me è vivo ancora maschio peggio ma vedi mi chiedo ma vedi ci sarebbe come dica mazzolo è vero ce l'avevo ce l'avevo con ce l'avvio non ce l'arripegna non ce l'arripegna Pasqua, a te bordo tu ce l'hai venuto, non vedi? è venuto con ce l'ho oh Pasqua, ma tu prima lo vedevi no, ma adesso lo vede tu sorella asfalti, non cazzo io ce l'ho fatto a fare un struzzo a scendere ma perché non potresti venire in una strada ma io mi sento sicile, Milazzo sono genuto l'anno scrive se vuoi ci sono per la scuola, Sergio guardiamo non è bene non è bene, non stanno la regola non è bene ora stai stando giocare non è bene non è bene non è bene come cazzo è bene come cazzo è bene Clio, piacere, Renoma ma va, va, va a chi è la moglie del presidente c'è l'amore il mio carino geloso Clio è un nome quasi comune Pasqua, qua